Okay, don atum non ladak hedi light abol kejor do laso light abol. Okay, don atum lahelo abol ke. Kadokave aphan sami paklang ponlo jo. Laso arlo ke ayat ta avelo don atum lake. A machine avelo laso arlo ke. Hedi Guwahati pensi van thong. Lasi nangtum manghudet ri lapen ke hedi. Lahai hormu kom dam nangtum namri kalite warranty guarantee kedo hormu nam atum neli laso current abol. Neli hem hedi paklangpo, ladak ke arlo thangta ave. Angbong pen non neli hem plug dampo, belek a machine neli non paklangpo, lason thak a light abol. Lasi don atum lake LED light original kali kom dam. Nam Kardom, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan, pini abangke nangtum aphan klardak rasa pen nangtum aphan pachini ponji lapen ilitum Karbi akhei atum non kepaphi akhei atum hedi non kethek abang ta nangdo-olo lapen kachini abang ta nangdo-olo lapen ke lason athaksi Karbi Anglong arat aphan neli pini nangtum aphan pachini pon kangtung lalo. Aphrangsi chethan pon nang electricity alam aputhak mate current abol aputhak alam le chethan pon nang pini abangke. Lalo je jasemet Karbi Anglong angkang along ta non nangdobomlo labangso current abol kejor hedi. Lasi aphrangsi nangtum aphan pachini ponji mate kethan ponji alam abang lapulo. Alam abangke hedi non malom bojar hithi along sita hedi la current abol kenam abang nanglitum kadokave sitame lang pen le namtu ador kekom ahormu pute nangtum nam nangne. Laso aputhak lo jo alam abangke. Neli hithi along kedun pen lason thek anglong si nangtum aphan pini abang ili Karbi akhei atum ta paphi akhei bina apotsi abang nangchingthu chubai pen Chinese ahormu nangtum namdunde dat na lapuson aputhak si nangtum aphan than ponji. Lapen kechengsi nangtum aphan than ponji lalo. Line number jo lake ingkok vang lo di. La kadokave ta chinilo ingkok vang. Ladak arlo ayat ta ave. Lapen ke laso along avedet pen hedi isi ahormu lason athak hedi ho. Lason thak thak lapu pabon plap po, anpar ke ladaksi direct hedi lapu IC hini bikokpo. Anpar abangke ladaksi mane laso anvetlo, arlo machine avelo. Anpar ke jo original atum pute lason machine do ho don atum kadokave aphan paklang ponlo jo. Original atum pute lalo. Lason a machine dopo, lason machine si, lason arlo jokchokpo. Arlo jokchokpo, anpar ke la-ansi laso apot hedi, laso ahormu kuplukpo, anke ladak a light abol dolo. Lasi kom dam ahormu pulo tangte nangtum aphan paklang ponpo, kom dam ahormu kosonlo. Nangtum chinilang hedi, lasi kecheng pen kejut a video nangtum like, comment, share, subscribe tha lapen kadokave ta ilitum Karbi akhei ning isipet kethek ason do-an ta chepaklangdun longji lapen ke angko la-an dosi keklem un thekji aphan sitame nangtum hirjume kenangsot athe ke nangtum aphan sitame neli un-an ke nangpaklang ponbomji, nangthan ponbomji. Lasi chethan pon nang tangte amo neli paklang tang jo. Lahenlo, labang ke Chinese abanglo. Labang ke Chinese. Chinese mate hedi ador kom hek lapen khula ta longlok ta thek lake hedi nanglitum 100 puta longlok ta thek. Jo, a machine kadokave nangpaklang ponlo jo. Jo IC jo lason bok re nangcholo don atum. Anvetlo. Arlo ajat ta avelo lake. Jo, hala original atum pulo tangte hedi, lason avelo, lason avelo, plain lo. Jo, lason a machine hedi, lason a machine kedo atum abangke, atum abangke original lo, non lason anung si dodunji lapu. Laso arlo, anke la ahom abang neli paklangpo, jo lalo, non atum. Laso ahom lo, mane laso son hedi, jo lason ari doji, la anpar ke lason arlo bidunpo, lapusi kup-drap lapu. Latum abangke hedi, lason atum abangke original, lason IC avedet nangji don atum. Arlo lasi lason a kiniji pute laso kup doji lapu. Lason a kup kethon di mati di, lason mati di ha bulb ke, laso bulb hedi don atum, lapu nangtum kenam ho di, lok jok chok lapu. Arlo lang nangpo, IC do ma ave matha. IC kave ke neli nangtum aphan paklangpo, jo don atum jo. Jo, lake IC avelo jo. Plain. Lake arlo machine dokok pusi IC avedetlo. Laso arlo ke lake arlo machine do. Neli nangtum aphan paklang ponpo, arlo machine do ma ave ma, laso ahormu jo. La arlo machine do ke di, la kadokave ta chinilo ke, nanglitum amek athengno si hek pon neli jo. Arlo machine do di ya. Kadokave aphan paklang pon jo. La arlo machine kedo atum henlo, original lo don atum. Lake nangtum market along sitame nangtum 9 watt sitame 150 toka, mate 150 rupees nangtum nam nangkokji. Athe original atum abangke. Kom kadokave aphan sitame than pachini ponlo. Lasi nangtum kenam sitame chere tu lapen kelang tu. Adam ke komlo pura light bulb kethom three piece, four piece pen 100 toka tangho pu lahai light bulb ke nangtum LED bulb ke nam nangne. Neli ahin pen nangpudunji pu abangke. Nangtum tangka chikhoros nangne. Lapen kechethan nangji ason dopik sitame neli video like, comment, share, subscribe non kadokave sitame lapen ke subscribe kre atum sitame subscribe non. La-an si neli nangtum aphan mesen mesen nangthan ponbomji lapen neli vlogs ke continue non lo bonai longle, athe continue le bonaiji pusitame views ave chonghoipo bonai ta. Ilitum Karbi akhei atum ke non anta labang ke kacheto kacherap abang avelang. Neli pudamji pu abang ke. Komane jongsi thanthakbe lapu Uthul Tugula film pin le thanthakbe pulotangte hedi, bang aso film pute nangtum langdunpikji. Lapen ilitum Karbi hiyan kachethan kachemum lapen ke ilitum Karbi Anglong angkang kachepaklang kachethan lapen ke mesen alam ilitum kachethan long ke lahai ke hedi, monit atum support abang ave, neli nangtum aphan than pachinilo pini pen. Neli vlogs le bonai pusitame nelitum kedam dak pen nelitum bike kejangthu dolang, pirthe dolang, khorcha dopikji nelitum kedamji dak pen, lapen nangtum rat aphan nelitum kemesen nangpaklang ponji aphan ajoine nelitum ko-an ne chepakosto. Bonsita views ave, subscriber le putame kompikpik, ilitum Karbi atum ke phone ke anta kom-o, wifi sitame hedi ilitum kele kom-o. Neli pangbar damji, Jinu sir ko-an ne keklem keme kadokave ta chinilo. Sitame nonsi 1 million above chedam chala. Pulotangte nangtum ko-an ne aban atum keklem atum sitame kechepaduk bor-i bor-i, ko-an ne kechepakosto pen sitame ke support abang kompik. Lasi ili Karbi atum ke kepaphidun ho abang lalo. Lasi do-an aphan ta neli choningri kangtung lalo, ilitum kadokave pusitame hedi, langme langno ta ilitum Karbi alam arjan pen danglok, ilitum Karbi a-vlogger aphan sitame lapen rider pupelo, ilitum Karbi Anglong Karbi amonit pen ilitum kecharli pon kepaklang pon labangso a-video mo kake hedi don atum, nangtum kadokave sitame langpidun nangji. Neli nangtum aphan choningri, neli video langvek nangji pu aphan kali, sitame rat atum sitame kadokave ta langdun cheto cherapdun nangji. Kali pulote ilitum lapuson chethan pon thekthedetpo. Non ke online akai, lapen ke non ke net akai lo don atum. Lasi kadokave aphan ta neli la light abor aputhak pen nangtum aphan pachini ponlo. Nanglitum adam ikom si rireret. Konatsi ilitum hem lo sitame ilitum hormu adim kedo hilang. Ilitum dami hormu namnepo, komdam hormu nampo sa keving koi pensi ilitum mesen nangji, ekai nangdun nangji pu un-elo don atum. Ilitum namji pute mesen ahormu si nam nangpo, lapen ke ilitum mesen ahormu si use nangpo. Lalo jo. Lasi kadokave aphan sitame neli isi bojar along neli mek hini pen hedi kethekdun long labangso a-line abor kejor hedi Guwahati rongsopi pensi kevan tang ho. Lasi neli masapso labangso a-video ke-uthaidun a-clip do. Lasi nangtum aphan paklang pon lang don atum lake. Okay, don atum, non ladak hedi light abor kejor do, laso light abor ke komdam, athe nangtum hedi ili Karbi atum kadokave ta chini nangji, buji nangji lake Chinese. Lasi lake arlo machine ave. Lapuji IC pensi kam pasuli, lake arni sini ni abor ta fix det athek. Lasi adung pen neli nangpaklang ponpo, lapu mehai ta do, di mehai. Neli non adung pen paklang po don atum. Okay, don atum, lahenlo jo abor ke. Kadokave aphan sitame paklang ponlo jo. Laso arlo ke ayat ta avelo don atum lake. A-machine avelo laso arlo ke. Laso arlo ke lake khula lo. Lahai ke machine ke paklang ponlo don atum jo kadokave aphan sitame. Lasi hedi laso arlo ke lake warranty avelo, guarantee avelo lake, direct lapu namlo ya lo. Kejor abang lalo jo, kadokave aphan paklang ponlo. মানে এইটো ক'ৰ পৰা আনে এইটো? গুৱাহাটীৰ পৰা। গুৱাহাটী? গুৱাহাটী কোনটো? ফেঞ্চি বজাৰ। ফেঞ্চি বজাৰ? তাত এনেকা পায় নেকি? পায়। বনোৱা কোন? হা? বনোৱাটো কোন? তাতে বনায়, গুৱাহাটীতে বনায়। গুৱাহাটীতে বনায়? নামটো জানিব আৰু? ক'ত বনায় আমি নাজানে। আমি নাজানে? কিনি আনে। হয় নেকি? ঠিক আছে। Mane hedi don atum la hedi Guwahati pensi van tong. Lasi nangtum manghudet ri lapen ke hedi lahai ahormu komdam nangtum namri, kalite warranty guarantee kedo ahormu nam. Kadokave aphan paklang ponlo. Lahai ahormu ke hedi arlo machine ave lake. IC hini bipo la-anchotlo. Lapen la jongsi keseklo pute lake nangtum arni sini abor ta hino dak thek. Pini den arong khula dongsi paklang ponlo kadokave aphan sitame pini bojar arni pasi. Lasi don atum neli laso current abor neli hem hedi paklangpo, ladak ke arlo thangta ave. Okay, don atum jo, kadokave aphan paklang ponlo jo, lahenlo jo. Arlo lahenlo, la-an avelo, arlo ayat ta avelo, la IC la hini bikok anchotlo. La IC hini bikok pen nangtum aphan la mane hedi la dami pu nangtum aphan paklang ponlo. Neli laso angbong pen non neli hem plug dampo, belek a-machine neli nangtum aphan paklangpo, lason thak a-light abor. Lasi don atum lake LED light original kali, komdam. Nam pon ta lake ilitum adin damde lake nini thom aphi lote itum ke heno lo lang lo. Kadokave aphan sitame paklang ponlo tangte don atum pini bojar ithi arni jo. Kenam pon to arni atum do lapen ke ladak do jo pu dada ase. Logot ako jo lahai jo tame bojar do, pini bojar arni pasi lam avelo don atum. Okay, don atum nangtum langno elo ke hedi, lapen ke alam abang ke hedi, mane kechethan nang dopik lang, seta pining vek ilitum chethan nangdun apor alam dokok apot, lasi puthot puthot arni sitame nangtum aphan apor pen apor nangtum aphan neli paklang ponbomji, lasi kadokave sitame ning oideri, lapen ke the alam lalo, ilitum ahormu kenam abang aputhak ke lapulo, nangtum lang pensi nam nangpo. Lapen nangtum branded kalima kelang, lapen a-cover doji a-cover along ketok. Branded kalima kelang, laso ahormu abang nangtum lang nangji. Lapen non malom ke live puchot kalilo. Ajat ahormu seta duplicate ahormu dopiklo. Lasi ilitum kenam pusitame chere nangkokpo. Lasi kadokave aphan sitame la-an apor nangtum thang ason avedet pen pusitame ning chepaningdingdun thek apot kadokave aphan ta ning athong pen choro parpiklo don atum. Lapen ke nangtum la-an sosi ilitum Karbi akhei atum ta paprangdun nangji pu amen pen nanglitum un-an ke a-video nang share piji, nang share pipo pusi ning athong pen tame ning lapuson electricity akam along sitame neli keklemdun dokok pusi rat aphan ta neli paklang ponbomlo. Lasi penang an ason sitame mo arni si nangtum aphan paklang ponthubomji. Neli along la lachot kali, nelitum kep ingkoi neli monit atum aphan current abor kebonai sitame neli than pachini pon. Lapen ison dolang don atum chonghong chethan neli nangthan ponthulang. Alam abangke jo dopik jo don atum, neli along ason dopiklo, athe neli kechek lap mati di don atum, branded kalima kelang ma, original kalima kelang ma, lapen kopi koson ahormu ma, ason neli along cover sitame dopiklo don atum jo. Lasi don atum isi balang. La solar light labangso abar. Labangso solar light abar ke di don atum. Amo ason thaklo lata, lake solar light jo, a-result ke arji ason. Lake komdam. Jo, komdam lake IC do lake jo. Dak si IC bon ren jo don atum. Jo, IC bon ren di. Original nangtum aphan paklang ponpo jo lake lason jo. Komdam don atum lake. Lapen original nangtum aphan paklang ponpo, original kosonlo. Original ke jo ason ho lata ho. A-machine ave jo. Lake original jo don atum. Lake arlo si machine dolo don atum, dak laso angbong hedi ho. Laso angbong si dolo. A-company nangtum laso light a-company le nama don atum kadokave aphan tame paklang pon. Ya. Lahelo company, labangso company nangtum nam-ik non. Lapen ke me-o laso light abar hedi. Lake non neli lason pajok pe di, lason si try try lo di. Laso paplok kejok tame lo. Nanti neli logai po laso si bonai bom. Lapen penang an ahormu neli kechek do. Lasi tangte don atum, apor dolo, lasi pining veke la-an le pajut pon nang, athe kadokave aphan sitame kethan pon nang dolang sita pining veke apor dolo pusi lasi pajut pon ko pon mo puthot arni angko chetong penang don atum. Bye bye.